Yoo. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, Sla market lɛ mli wɔyɔɔ. Sla market lɛ nɔ ni machine. Wɔ sisters lɛ, wɔnu ni agbo lɛ nɔ. Akumɔ Sla market nɛɛ jeee ŋmɛnɛ. Kɛ nyɛkwɛ, nyɛnaa akɛ inside lɛ wɔyɔɔ. Efee tamɔ wɔŋkɛɛ wɔtsɛmɛi kɛ wɔlumɛi akɛ wɔŋkpa amɛ fai. Amɛjie politicians lɛ, amɛwaaa wɔ. Eko kwraa waaa wɔ. NDC oo, NPP oo, eko kwraa waaa wɔ. Nii nɛɛ, NPP time, NDC time, ni Nii Lante ba ni ebakumɔ. Eloo mɛi kɛtee akɛ abaafee. Afo lolo NPP ba, wɔnaaa nɔ ko. No nɔ Sla market lɛ ni wɔ sisters lɛ kɛ wɔnyɛmɛi, amɛnyɛ gbɛ. Sla market lɛ nɔ mli wɔyɔɔ. Nyɛkwɛa. Bianɛ nitsumɔ lɛ akpa kwraa. Bianɛ amɛbɛ ko, amɛba malaka. Wɔ mɛni abaakɛɛ wɔ? Mɛni abaakɛɛ wɔ ekoŋŋ? Wɔ majiatsɛmɛi, wɔŋkpa amɛ fai. Wɔ majiatsɛmɛi, wɔŋkpa amɛ fai. Kɛ amɛte shi lɛ, wɔbaanyiɛ amɛsɛɛ. Amɛ amɛ lead wɔ. Kɛ amɛte shi lɛ, wɔbaanyiɛ amɛsɛɛ. Inside lɛ wɔyɔɔ, nyɛkwɛa. Bianɛ akpa kwraa. Nyɛkwɛa. Ona. Inside lɛ nɔ machine. Jeee ŋmɛnɛ. Eyɛ biɛ so many years. Ejɛ etsɛ yi. Bo ona. Nɔ bianɛ nitsumɔ astop kwraa. Astop nitsumɔ kwraa. Astop. Kɛ okwɛ po ona akɛ nitsumɔ atsɔ etsɛ jɛ biɛ nɛɛ fɛɛ tsa. Amɛstop nitsumɔ. Amɛnyɛ amɛfee fɛɛ campaign kɛ nii. NDC kɛ NPP biɛ. Wɔŋkpa wɔ majiatsɛmɛi fai. Amɛjie politics lɛ. Nakai nɔ ni ka gba nɔ. Ejaakɛ wɔfɛɛ wɔŋkuu market nɛɛ kɛ afee lɛ, wɔnyɛmɛi kɛ wɔmamimɛi fɛɛ baana eko amɛfee. Ni politicians lɛ nyɛ ni amɛfee wɔ buulu kɛ nyɛ. Kɛ amɛna nɔ ni amɛtaoɔ, kɛ amɛtee lɛ, amɛbaaa dɔŋŋ. Bo namɔ yɔɔ? Bo namɔ yɔɔ? Biɛ nɛɛ kɔmɔ. Aloo biɛ nɛɛ akpa nitsumɔ. Nyɛkwɛa, Sla market lɛ nɔ wɔyɔɔ. Inside lɛ nɔ. Inside lɛ ona akɛ biɛ nɛɛ nɔ mli. Akɛbaatsi naa nɔ mli. Inside lɛ nɔ mli nɔ wɔyɔɔ. Biɛ nɛɛ fɛɛ Sla market lɛ. Wa, wa, wa. Mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ enu eko, akɛ ekomɛi po baanu. Jaanɔ yei fɛɛ baanu eko. Shi amɛyɛ ni amɛgbɛjigbaa, akɛ ekomɛi tee lolo, ekomɛi lɛ hu yɛ shi lolo lolo ni kɛ mi wɔnyɛ, ba amɛpii bɛ, ekomɛi nibii fɔ. Bɛ efite ni market lɛ ma shi. Kɛ ayɛ feemɔ afɔmɔ. No wɔŋkpa wɔ Ga maŋtsɛmɛi afai. Amɛfee ekomɛi ni amɛwa, amɛjie politician. Ni amɛkɛ amɛnane ama shi. Ni amɛkwɛ, ni afee slamɔ kɛ tao, kɛ Sempe school, wɔkpa amɛ fai waa. Kɛ afi lɛ baawa wɔ fɛɛ. Ejaakɛ wɔ sisters kɛ wɔ mamimɛi, kɛ amɛba ni amɛkɛkwɛ shi. Wɔkpa amɛ fai waa, ni amɛbɔ mɔdɛŋ oo. Politicians amɛwa wɔ. NDC ba, NPP ba, amɛ fɛɛ amɛba. Asa afee mɛni po ekoŋŋ, laka musu amɛlaka. Akɛ amɛtee nɔ dɔŋŋ, ejeee ŋmɛnɛ. Ekomɛi lɛ hu yɛ sla. No hewɔ ni akɛ kɛ Nyɔŋmɔ nyɛ ba, amɛna problem. No hewɔ wɔkpa fai ni akwɛ wɔ. Nyɛtswaa ni omanye aba.